IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Indoluan ni Congressman Angelo Marcos Barba ti baligi apan nakaiwaras ti sweldo iti beneficiaryo ti tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers when nutupad program anaangay ije Curimaw, Ilocos Norte idi napalabas ngal daw ang nakabeneficiaryo met iti pakabuklan ti inem magasut 30 ket 7 a trabahador manipod iti Curimaw, Paway ken Badok, Ilocos Norte. Agdagup ti talugasut ken siyam a beneficiaryo manipod Curimaw, sa ngagasut 50 ket 7 manipod Paway, ken sa ngagasut 70 ket may sa manipod met Badok. Iti nakaawa ti sweldo da kalpasan na nakumpleto da iti bukod da nga ababa panawen a pinagubra babaen iti programa. Ti payout activity ket nagmarka ti dakkel nga addang iti panangipaay iti financial relief ken livelihood support kadagiti displaced ken disadvantaged workers dito'y probinsya. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.